wurisi tuzoro maa ka n gba no wurisi a tuzoro. Yɛn chɛmi ka a baŋ ni jɛŋ pakoli o bi kuni baa. Ni tɔɣa so ŋun chɛri mɔɣuni ŋuni mi ni kɔbiga o nyɛla ninkuri. Abila, a nya kuɣili ŋɔ ni mali li shili shee di ku di nyɛvili. Alizumma dibaata bɔri ni a yina duu ka lee dundɔŋ. Di ni ŋmanila tampima kom ku tooi di ti. Mɔkari waa miri mɔkpahili. A nyɛ ma na yiɣisim barigi ŋɔ ŋɔ dini n ku be Dagbaŋ ka a bi lahi niŋdi o niŋdi binshaɣu maa di zuɣu ka n laɣim ba yɛda n chaŋ ŋɔ n ti ku a bi lahi mini o nachimba maa zaa. A bi yihi na bi yɔɣ a bi lahi ti ŋmari ŋɔ na bi yɔɣ a bi lahi ti ŋmari. Kuɣili maa kuɣu yoli n nyɛ. N ŋmɛma marafa. Shak shak ka lak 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 ka.